Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin sa malipot-lipot. Uy, talagang mating-mati tan lipot pading tsa. Nagsasabit pati ang sa tuyang busis. Dahil nakukurod kita sa sobrang lipot sa panahon na ini. Naka-live na kita paring tsa, no? Sa lado teknikal, ang sa kuyang partner digdi, si Engineer Charlie Binaobra. Ang lalaking talagang pano ni na talento. Yan man sa information si Tony Saison sa opisina. Yan dyan si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Sige sa napatian gayon. Sa transmitter site, Joanna de Villar. Yan man si Rodel Cesar, ang sa toyang maskuladong PSG duman. Yan pala nali kasi luwas, malipot na ang pagmati mo. Paglaog mo si announcer's booth, matakig ka pa sa sobrang lipot kang aircon. Garo niya ako nagtatarangkuan ang mga 30 ngipong ko na sana pa di. Pero kapos pa din ngipong kang tao. Tanda mo pa. Ha? Ako lingaw na ko ay pero daw gabos ang ngipong kansarong tao. Basta ini yung ngipong ko nagtatarangkuan sa sobrang lipot. Kang sa kuyang lawas na namamatian. Mas malipot na temperatura namamatian sa bulan na ini kan Disyembre. Garo mas lalo pang malipot po ha. May nagsiram na daw na pag minaturog ka, intiro kang patos nin na tamong. Dahil na dawa, dahil ka na magparagamit ng aircon or electric fan, buksan mo lang ang bintana mo, amo na. Garo ka man sana naka-air condition na room. Abot gayud ini pa ding Enero. Sa masunod na taon, ining namamatitang lipot. Dahil po ini kan mga climate change pagbabago kan na panahon. Sana ngunya na bulan na Disyembre dahil kita rapado nin makusog na oran.
asin na rapadohon ni na makusog na bagyo. Tuyo bagang minaabot pa di, ang Disyembre, iyon pagrapado kan makukusog na bagyo. Diyan rulugi-lugi ang mga negosyo, magin ang mga electric cooperative nangurog na ining kasuray ko 3. Kan lamasahon kan tulong makukusog na bagyo, ay talagang intirong nagsukamang ang kamurugtakan na pinansyal na baon man sa utang sa mga materialis o kaya baga nag-propose ang tulong mga Bicolanong congressman kan mga nakaagi pang taon 2013 gayud na magkaigwa kita digdinin na Bicolite in Power Corporation dahil sa ailing condition or situation kan panahon kan Kasuray ko 3 na dakol-dakol na mga poste nagbaragsaka, nagturumbaha, nagkapurutol, mga kabling nagkaparatod, nagkaraot na mga transformer dahil sa ailing situation na ini. Kaya lang po, dahil nakalusot kayo sa Congress. Kan maging congressman si El Revillaferte, mga taon 2017 kayo dito, ay tapig buhay. Kumutabang mangkan si Ken District Congressman El Revillaferte sa Rinconada. Dawa bako siyang representante tadigditaan panahon na nagsisirbing representantita sa ikalimang distrito, Portuno. Former Congressman Sal and incumbent Congresswoman Jusal, ang primerong lady solon or representative na mailihir na congresswoman sa ikalimang distrito kan ini mamuk na ikalima ng distrito kan probinsya ng Camarines Sur Rinconada area. Taka ito 4th district baga kita bakong iyo po. Iyon ni ang mainit na pinag-uurlayan. Ang barita ako nga ni mga asosasyonis ng mga electric cooperative sa Bicol Region naghihiriro. Tentiro na ang nininervyos, di ba? Kinakarabahan na tibaad nagabos na mga electric cooperative sa Bicol Region. Itirik over na kan. Tailingunin doon yan Albay Electric Cooperative, ining Aleco, na nabaon man niyo sa utang. Sa ipik baga o kaya pigmaner kang ipik. Kumo garo pribado ng pagmanihar. Pag-una kan mga member consumers, kan mga local officials duman sa probinsya kan Albay, pag-epik na magmanihar, daing gayo sinda maririmati sa bayaran kada bulan, asin magiging marayan na serbisyo. Malata, puro man inagranga yan mga member consumers duman, tagaro nasa pribado ng pamamahala, kan EPIC and former Aleco, Albay Electric Cooperative. Ngon yan po ang piguwori, pigaaditan kan mga general managers, board members, mga empleyado kan mga electric cooperative sa enterong Kabikulan, maging sa enterong Pilipinas, ang mga electric cooperative, ang asosasyon kan mga cooperative ng elektrisidad sa Pilipinas. Bad trip, suyadong marayngon yan. Ki Senadora Grispo, maringani nga si Senadora Grispo, mga tugang, dahil na kandidato sa maabot na May 9, 2022 election, dakon kandidato, matutok-tok ka na maray sa buto. Suya dang marayan, ibang mga grupo kan mga electric cooperative sa enterong Pilipinas, maging nangurog na sa Bicol Region. Inaprobaran na kan sa iyang Committee on Public Utilities and Energy, Committee on Energy, na matawanan in prangkesa ini pong Bicolite in Power Corporation na mag-operate digdi po sa partikan Rinconada area. Yan. Ang mga senador na miyembro kan sinambit ng mga komite, pinadarahan na daka ini yung pipirmahan na nagtutugot, nag-aaprobar. Kaya lang po, sa naging mga kondisyones po daan ni Grispo, intirong ikinakalintarman kan ibang mga
mamanihar kan electric cooperative, lalo na sa Casureco 3, ta si Engineer Wilfredo Boxit, representante tayo ni from National Electrification Administration, na iyo ang nagmanihar, ta eksperto pala nini sa ngaranin elektrisidad. Sa mga iling electric cooperative, maurag pala ninyo kung paano pabangonon ang subasob ng pinansyal na kamurugtakan ng sarong kooperatiba. Ayan. Kaya po ining nangyari sa Casureco 3, kung ini na sa Class A kang panahon or D, dahil lakma ang pinansyal, kan magmanihar na si Buksit, luway-luway pong naibangon. Hanggang sa itong more than 1 billion na pagkakautang, kan Casureco 3 sa mga supplier, ngunyan daw garo mga nasa 200 million na sana. Di halos 1 billion ang nabayaran na. Kaya ngunyan da, naging double A ang status ngunyan kang kooperatiba. Kaya palakpakan tamang po si Engineer Wilfredo Boxit sa kan mga empleyado dyan. Mga empleyado, mga linemen, nagtarabangan da kung paano mapaangat ang kamurugtakan na pinansyal. As in, ang problema na lang ang serbisyo. Minsan, puro palpak pa ang serbisyo. Dahil po kayan, baka man ingrato ang mga member consumers, namuyaman. Nauyam lang girarekan. Amakon, nagpaparapol na. May Tri-Mobile, may cash na pigpaparapol. Kumbaga sa papremyo, may 20 mil. May mga consolation prizes pa. Major prize ang Tri-Mobile. Uy, tapag-gaaga, mangulikta nga. Ang mga member consumer, kolekta ng 20 pesos kada bulan para gibo na buffer funds. Doon man nagkalintar man sa ibang mga member consumer. Ano man ngayon? Sabi nga, nasa double A na. O tapos ngayon, agada na, idagdag na naman yung gastusan nga kada bulan. Ay, ano naman ngayon ay. Dapat ngayon, bakong bagay ngo niya, na panahon ng pandemic kita, na pagparapadagdagan ang bayaran kada bulan kan mga member consumers kang Casureco 3. Kaya duman na urag so iba, abo, ay di nga pwede yan. O kaya ang barita ko baka ipostpone. Dahil na mangulikta ng 20 pesos nagibo na reserve funds. Takon naglalamasa po kayo makusog na oran digdi sa Bicol Region. Ano daw ning ringkunada ta intirong hinahagupit. Kaya man ang mga poste, magkahoy man yan o ano yung pwedeng bakal yan? Ibangon niya ng mga bagong pigano. May simentado, may dati mga kahoy. Nagbabari sa na nagtitiko. Ining garo, aluminum ba yan? Minatiko lang eh. Oh. Intiro kita digdi yung nadadanyosan. Kaya, kung may buffer funds nga kita, sa paliwanag kang manihamento, iyon naman nga ito ang bubot-buton para iyon pambakal nin mga na-damage na transformer, poste, kable. Tangarig dahil naman nga yung gayo malubog sa utang ang Casureco 3. Diretso ang serbisyo. O di kita man pala ilulubog sa bayaran. Sige, dagdag. Dahil sa mga kondisyones nga na ipinasarkan board, arog kan 3% interest. Penalty, pagday ka magbayad sa tamang oras or due date. Yan baga, dagdag pa bagayan sa kulog payota na mga member consumer. Bakong arog sa ibang mga kooperatiba or negosyo na konpira lang ang sa imong na konsumo. Sa Manila nga ni, sa Metro Manila pa di, iba duman ang sistema kan Meralco gayon eh. Kung nagkonsumo ka, bayaran mo. Pag di ka nagkonsumo, ano man babayaran mo? Zero ka. Makang babayaran, nag-abroad ka eh. Nagbakasyon ka sa ibang bansa, nagbakasyon ka sa ibang probinsya. Di ka nagkonsumo ng 2 bulan, sarado ang narong mo. Di kang konsumo, makang minimum na pigbabayaran. Zero ang sa imong pigbabayaran niya. Kung maura gan ibang mga harog kan yung padalagan kan ibang mga electric company sa Pilipinas. O sa partiman kan Ilocos, na pigu-orgulyo man kan mga Marcos, nangurog na ining presidensyable na si Bongbong Marcos. Sa advertisement kan sa iyang political ad sa telebisyon, ito baga pa ding ili si ining windmill, ano po yan, windmill, ano,
So energy ninda duman, so kuryente ninda duman, dahil nagpaparagamit kung ano-anong posting arog kaning tadtadunan ng poste ang mga tinampo. Duman, mga windmills na. Ang nagpapadalagan kan transmission line para supplyan ng kuryente ang sa indang mga member consumer sa napakabaratong bayaran. Ungon yan, si Presidente Rodrigo Duterte na mas tama na uragon man pala niya ang inaapod na solar energy ng bayan. Inaprobaran niya man yan, tayo man nag-propose kayan. Garoan maurag bang kayo itong aki ng senador? Nalingaw lang ko kung anong pangarang kan senador. Na igwa ng probinsya sa Pilipinas na solar ng bayan. Maayong kadakol-dakol na kapitalization na gagamiton. Ano? Sa ropang ikinakaroog ta, hindi ang Bicolite in Power Corporation. Ma-take over ngayon eh. Ini ang pagduda, taan kulatilya ngaya, sa inaprubaran na ni Grispo, sa iyang kulatilya, inimang ka si Senadora Grispo, pasalamat ka taday kada mga kandidato, takunday, tutok-tok ang kaman sa buto. Uy, day daw kang anggot man, iniman mga taga Camarines Sur, taga Rinconada area, taga Iriga, day ka mo maanggot ki Congressman El Rey, Villafuerte. Tatsa, nagmamakulog sa naman pala ni sa to, sa Rinconada. Dahil kan panahon na iling situation ini, may tulong na inot na iyo ang original proponent, sponsor, na ilaog sa Congress, ini pong Bicolite in Power Corporation para tawanan ng prangkesa. Para mag-operate ng suway sa operasyon na kan existing electric cooperative sa Rinconada area. Ngunyan dahil sa nagmamakulog sa to si Elry, iyon ang ikinakaurag. Taano kaya ngayon, tabig buhay pa ni Elry, ay gusto pa yung makatabang. Takan panahon, sukamang talagaan sa tuya pong kamurugtakan pinansyal kan Kasureko 3. Dahil hulog ng langit, ang eksperto man sa pagmanihar, sa pagbangon kan iling cooperative na si Engineer Wilfredo Buxit, naging double pa lang kita ngunyan. Na kung saan po, medyo ikinakaugmaman po ini. Kaya lang, para sa tuya, dahi ka mo maurag, dahi ka mo maanggot kay El Revilla Perte, tab binuhay niya sa naman ini sa pagmakulog sa tuya ng mga taga Rinconada area. Mauyam ka mo, kaya ng grispong ini, kung ano taan sa iyang ginibong approach, kada taday na sa operasyon sa parting ini kan Rinconada area. Asin ang pagduda, garo gustong i-take over ang gabos ng mga electric cooperative, kaintirong nagkasiribot baga. Nagpara morotorcade pa nga ni iniyo para magprotesta lang kaning Bicolite, ining mga asosasyones ng elektrisidad sa Bicol Region. Nagkaraban pa. Ulay ko nga niya ako pagkaraban, may mga darang pagkakan. Intirong nagkukuraw, no, to Bicolite. Sabi man kan inaagan, yes, to Bicolite. Barangan opinion kaya kan tao mga tugang. Dahil, sa enot na paliwanag, ni Congressman El Revilla Perte, masuway man sinda nin company. Sabi yung tanang kooperatiba ang Kasureko 3, existing ka mo. Ang Bicolite and Power Corporation, sarong pribadong kumpanya. Na ang mga incorporator guide ka ni, kung ini korporasyon man, baad mga bilyonaryo. Kaya lang ikaduwang pagduda, take over ngayon, taan capitalization ngayon nakabugtak sa papel kan Bicolite. 5 million sa naman. Maka-operate ka daw ngayon ng 5 million ng sarong electric cooperative. Anong aral niya kanina yung karastahan na yun eh? Kaya dyan pa nagkakaorag man. O, yun na nga na yan, padi. Ando da kan iba. Baad day naman talaga ngayon, mga ngaipunin mga poste, ang Bicolite in Power Corporation. Itong solar baga, na ibabalad mo lang gayod ang mga panel na ini, sa saldang, may wire na ang ibubugtak pasiring sa imong harong para masuklayan ka ng kuryente, demo naman talaga palang kaipuan na magposte. Bagong araw ka tong kaputan ni
Senador Drilon kang Committee on Utilities and Energy na ano nga ran ngayon lang ako nakailing na kung duwa nga yung company or private or cooperative mag-operate sa isang distrito. Ang iniisip man ni Senador Drilon, baka nga magamit pa ng poste ini yung Bicolite, ay maging kudal na lugod, padagos. Sa bagay, maray man yung tangarigan mga baka sa kadamulag, dahil na makalaog sa highway. Intiro nang nakukudalan. Pero bako po yan. Kaya siguro ini yung 5 million na sanang ini yung capitalization man na ining initial capitalization kan na Bicolite. Dahil araw kani ang sistema, kaya itong solar energy ng bayan, na aprobado man ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya po nga existing naman ini sa ibang probinsya. Kaya baka niya ko, dahil naman nangangaipo, dahil man alamusahon, kan Bicolite and Power Corporation, ang mga posteng pagsasadiri, kan Kasureko 3. Dahil man po yan naaramusahon, tapos ang management nindo, sa Kasureko 3, sailing niya mo, dahil man yan naalamusahon na, oy, kami, Bicolite kami, aprobado na kami kan prangkisa mi. Kung ini man ang mga madudunong na congressman or senador, magpirma na duman sa ipinaluwas na report and approval kan opisina ni Senadora Grispo. Ini man kang Senadora Grispo ngin. Ano man yung mga kondisyon mong ini? Nagkakatararanta na lagudan iba. Tapat ang taga niya, dahil na palang kontrol sa Bicolite and Power Corporation. Oh. Di mawawara na ka mo ng papel. Sa madaling sabi pa di, mawawara ng papel ang NEA, National Electrification Administration, to to supervise and to control the management of New Bicolite and Power Corporation to operate mataong serbisyo ng kuryente. Kaya dapat tama ining ginibong niyan, kan sangguni ang panlunsod kan syudad kan Iriga, para linawon. Dako lang, ay ako nga ni Ribong, ako, anggot ako, niya ako. Kung ini yung Bicolite mag-take over. Tama, mali yan. Dahil ang pagkaramta niya ako sa paliwanag, kan Bicolite, kan sponsor, ay kan nagbuhay liwat kayo ni, suway ang sa endang operation, suway ang sa endang empleyado, bako ining take over or gibuho ng pribado ang Kasureko to eh. Dahil abotang mangyaring manyako, ang nangyaring intero nagkakaurag ang mga member consumers kan dating aleko kan maglaog asin maging pribado na sa endang operasyon kan mga usaw na ining APIC man ini o APIC ini. Anong tamang pronunciation kan ba di? APIC o yan, o di ba? Ungon yan, talagang makaurag kung ang pigpaparapaluwas kan mga kooperatiba, take over ini. Ining gigibuhong kan Bicolite sa Kasureko. Talagang magkakaurag ta. Mataas mananggad ang bayaran ninda. Mataas ta arog ka nangyari po dyan sa APIC. Nagtaas ang sa endang monthly bill. Asin palpak man ang serbisyo. Pag dahi ka po nakabayad sa sarong barangay or dahi ka mo nagbabarayad, puputo lang ka mo ng supply. Talagang sa pribado, tamayo man ang tuntong negosyante, mga tugang, tama o mali ako, naman negosyo, na mapuhunan, na dahi mag-isip ng dilinsya. Di ba? Ang tuntusan naman kayo na negosyante, kung ang bakal mo piso, ipabakal mo sa lapi, ay talagang lugi. Pati ang kapital mo, wawa yan, ubos yan. Pero kung ang negosyanteng madunong, arig ka itong Chinese baga pa di, o Japanese itong si Obama, na ang piso niya, napapaano niya, napapasalapi niya. Ay, napapasingko niya. Kaya saro ini sa successful businessman sa enterong kinaban. Inggit nga ni ang presidente kan China, tang maurag ng negosyanteng inya. Oh, yung baga, si Obama kayo dito eh. Jack Ma. Obama pala, sinaging basketballista. Si Jack Ma. Oh, salamat pa di. Tatinti pati si Pading Cha. Jack Ma, Jack Ma yan. Nabasa ko yan sa Mauragon pala siya magnegosyo pa di.
Tapos ang buladas kan sa iyang silstok talaga, dawabo mo magkuha kang produkto niya, mabakal ka, tamabakal. Kung paano niya anunan sa imong isip, kondisyon na magbakal ka kang produkto niya pa di. Dahil maurakon talaga siya. Na may adal kaya, pero grabe man sakit inagay niya, taday siya naaako sa company rin narala o ganyang ina-applyan. Tainot na inot, ang personalidad niya, bakong araw-artistahon ang dating. Bakong araw ka, nalimbawa, kita pa ding siya. Teka, araw-artistahon ka. Ako, palito ang itsura ko eh. Daog ko pa malnourished. Kung kitang doon masabay sa sarong company, ika, maapil ka, with pleasing personality ka, maapil ka. Ako manager. Halimbawa, si Tony yung manager na applyan ta. Dahil ika may personality, guwapito ka, mas dakol na customer ang maralaog sa restaurant ninda, pag nailing na ika nagsiserve. Kisa man sa kuya, baka ika ati ngayon, kunin ngayon mapwesto si Joey, sa pagkakaan, order kan mga, baka ngayon magkatarakot na magbaralik-balik, tayo ngayon maserve na ini, malnourished. Samantalang ang produkto ta ngayon pagkakaan, ang hire ta ngayon digdi sa dawang aplikante, sabi kan manager na si Tony, ini ngayong si Charlie B na obra. Tano? Inot, antitindogon ngaya. Ang dating artistahon. Maskulado. Ibig sabihin ngaya, ano siya? Kumbaga sa healthy siya. Dahil ang isiserbi niya pagkakaan, dakulan mabaralik-balik. Inot, ang appeal niya sa customer. Oh. Kung si Joey ngaya, ano man yan? Baka nga magsarado kita after 3 months. Dahil nga i-hire. Oh. Arog sa naman bagayon kaya. Sa dunong man, si Jack Ma, sa katasin na-applyan niya, bakong gayong bilib pa kayo sa iya, medyo tius-tius pa siya. O ngunyan, itong mga company para applyan niya, ay kasusyo niya na yung ngunyan sa negosyo. So iba, napabagsak niya pa. So, ibang medyo mababagsak ko na, nakisosyo na sa iya. Si Jack Ma, pati ang boss ninda. Yan ang sa nabasa ko duman sa... Nabasa mo man yan ba di? Niya ko maurakon pala ng Jack Mang iniyo. Ay, paano ko daw niya ako ni maarog na ang piso maging 500 pesos? Ano? Masakit pala ang arugo niya. Ang inisip ko na lang, nabayad ko si Uming, nagpapatay yung steel. Niya ko, Uming, grabing pagtiwas mo niya ako sa radyo. Ang pagiging announcer niya ako palan Ming. Kung naarok lang niya ako kanyan mamamatian kung kapagtiusan, kagutuman. Maray pa niya ako dahil ako naglaog sa pagiging broadcaster. Maray pa niya ako negosyo na lang ko arog ki Jack Ma. Ano ngayon maray daw gibonta Joey? Kumusta man niya ako mga pagpatayakan steel? Ay maray man ngayon eh. Napaprofessional ko na ng mga aki ko. Diyan pala sa mga araw kani yung negosyo, steel man yan. Igwa nga ako itong nakaulay man para witing. Kabo siya sa witing, pero ang alahas niya pa di. Niya ako garo may hilang ka na niya ako upading Taga ba to siya? Hepatitis B. Tanaw man nga Joey. Nagyiyilo niya ako ang hawak mo. Lentian ka man ngayang hubin-hubin ko pa ngaya. Dahil niya ako, dahil sa alas ng sulot mo. Gumusama niya ako busang ang negosyong waiting. Kampanong kayo, waiting pa di? Maray nga yan income. Ako nga nga nakapatapos na kan mga aki ko, gabos na professional. Nakapaharong nga ako. Oh. Kuha nga ko ni mga insurance, life insurance, nakahulog akong tapos na nga ako maghulog sa SSS, sa PhilHealth, sa Pag-ibig, as voluntary member. Dahil lang nga kaning waiting. Kaya ito, nagkaka-interest na ko pa din. Ano doon niya ako kung magkabo naman lang ko sa waiting. Kundi takot-takot, tapig papararid man bagay kan panahon. Uso pa kayo itong Philippine Constabulary. Gwa kayo itong nagkabaradil ng mga parawiting. Kan pigrid itong go-goan. Makahirak man pala niya ako, iyabo ko niya ako kayan. Pero nganyan, taligal pala nining small town lottery. Sabi ko, Ming, ano daw kung... Tayo kabaga niya ako, may perpisto ka man dyan. Ano doon niya ako magperpisto man ako duman sa may samo. Magpataya naman lang niya ako akong
STL. Tapos na ako, konektado ako sa emo. Sa emo ako ma-coordinate. Kung paano ang pagmadali ng pagbula, idadalagan ko niya ako ng mga pataya ko sa emo, isabay mo na pagpatukad mo. Duman sa guguman. Pagkadalang tanong Joey. Desidido ka nga. Ay, ako niya akong desidido. Oh. Broadcaster, linten niya akong mayong pirak sa pagiging broadcaster. Grabing pagtiyos. Mas maray pa niya ako kani magpataya na sana akong STL o mag-apply na sana ng kabo. Qualified man daw niya ako kayo doon. Ay, ano man niya ito dahi? Ano man niya ito dahi? Basta nga tatao ka magkwinta, saka magsurat. Ay, niya ako tatao man ako magsurat, saka magkwinta. Ay, yun, nangenta may porsinto man yan. Aba, niya ako okay yan nga. Ay, mga tugang, ako daw, gusto ko ang ginibo kan sanggunang panlunsod kan syudad kan Iriga. Tano? Para ang arog tang mga nariribungan. Tako nga niya ako nariribungan man daw kaning Bicol Light and Power Corporation na pigpaparasahutan kan iba, lalo na kan mga yaon po dyan sa konektado sa mga electric cooperative sa Bicol Region na matik over. Nagigibo nagaro pribadong manhyamento ang kasulay ko 3. Dahil po kang gibo man kan mga kondisyones man ni Senadora Grispo. Oh. Dapat maanggot ka mo kay Grispo. Bako kay Congressman El Revilla Ferte. Tabako man si Congressman El naggibo kan na approval kay ni sa Senado. Kundi si Grispo. Bako man siya nagibo kan mga kondisyones. Oh. Di ba? Ung manyan, para malinawan ta, kung take over talaga o dai, saka kung questiono na padagos kan sanggunang panlunsod, kung tanong ta 5 million sana ang capitalization ninda, para once and for all, maintindihan kan publiko, na di kita magparahaka-haka, di kita magpara ngaraw-ngaw, na tiba napapasala man kita. Kan sa tuya man na, pagkaintindi. Lalo na kung English. Ay, English. Nagiging taga-ano ako pa di, taga-partido Lalo na kung English yan. Nagsakit na bagang interpretaron ang wording sa English pa di. Kadakol sa nang kung ano-anong chichiburitsing pinagagamitan. O kaya, dapat nga ining ma-interview man kani sa national media si Senadora Grispo about this matter, ining bagay na ini. Kundi kumbinsido ako sa naging kaisipan para po maging balanse ang isyong ini na ang sanggunang panlunsod kan syudad kan Iriga nakatalaan na ipapod ang isayman o sisayman na representante kan Bicol Light and Power Corporation tanganing makuhaan sa endang lado. Iyan ang maray. Sa totoo lang po. Para tuldukan ta na kung ano man talaga ang mga naglalataw asin pinapaluwas na mga isyu asin mga bagay na daita po gayo syerto. Para makasiguro po kita, tama ang lakdang na ini. Nagigiboon kan sanggunang panlunsod kan syudad kan Iriga. Ika pa di, kumbinsido ka kani o dahi? O kumbinsido man nga ni si paring tiya. Ha? Dapit po sa hinahagad na approval kan prangkesa duman po sa Senado na sabi pipirmahan na sana kan mga madudunong na mga congressman tanganing magbariwas ning kuryente digdi sa Rinconada area. Enot po kani sarong resolusyon hali sa Bicol Light or Bicol Electric Cooperative Association, sining na po na BECA. Ang nakaabot sa sanggunian na nagahagad kan sa indang endorsement, tanganing padagos na ulangon ang Bicolite alagad. Dahil pa nagkakaigwa nin pagtaratar ang Honorable August Badi. Sigun po sa pahayag po kan sanggunian, buot ninda na madangog ang mag-ibong nalado kaiba na siyempre ang representante man hali sa Kasureko 3.
Kung pwede, mag-attender si Engineer Wilfredo Boxit, mga board of directors, ang chairman, ang ex-officio member, ang mga department heads. Kundi masurusuan naman pa di. Mga kumpira lang kayo na representante. Tapos ining mga taga Bicolite. Kung pwede, imbitari daw tabi nindo. Sanggunian Panlonsod, si Congressman El Revilla Ferte. Para malinawan man kamo. Bako kung si isa ng taga Bicolite man ang sa indong imbitaran, tatibaad man dahil man masimbagan sa indong kaputan, di mas marepang si Congressman El Revilla Ferte an imbitaran na lugod nindo dyan sa Sanggunian Panlonsod para paliwanagan po kamo. Para matuldo ka na po ini. Ini pong isyong ini na sinasabi kan Kasureko na naadit man sinda tatibaad take over ang gibuhon or isa pribado an palakaw ka ni management. Dahil ang puhunan kaya ngaya kaning Bicolite man ini 5 million sana. Paano man ngayon maka-over? Baka alam mo sa niya mga postita kani. O kaya dapat maipaliwanag na ba ini kan Bicolite na bako man pong pag-take over o isa pribado. Tangarig duwa lugod ang magservis atong kuryenteng kompanya asin kooperatiba asin pribado, di ba duwa? O di may pagpilian po kita. Magkaigwa kitang healthy competition. Magkaigwa kita digding competitive prices kung duwa sinda. Takon alam mo saan mangyayari, gulping maauyam, gulping maanggot. Kaya dapat tama lang, nagibon ini. Kan sanggunian na iyo ang magiging papel sa pag-ayos kan de naiintindihan, kaya ni sa to yung ipigburutong mga miyembros kan sanggunian sa pangingenot kan na sendang presiding officer na si incumbent Vice Mayor Rex Oliva. Ang barita ako, si Konsyal Sani Maestrado po, ang may kaisipan na imbitaran ang representante hali sa Bicolite and Power Corporation, asin man po ini pong hali na representante sa Kasureko 3. Para malinawan ang public, mga tugang ta, nagkakaribungan kita. Ako nga ni ribong man eh. Ay niya ako abukan isa pribado o take over na sa naman talaga ang Kasureko 3. Mali man po yan. Tan pagkaarami nga niya ako, ano ini, suway man ining management o ano nga po yan, suway man na operation ninda, ang gigibuong kan Bicolite. Takon arog man sana po kayan, magiging arog kita kaning epic, na entero lugod kitang makala kaga sa kaanggutan. Dapat linawon ini, kaya dapat malinawan po kita kaini. Tagadakol ang nagkakaribungan po. Sa tabang kan Sanggunian Panlonsod, baka kita po na mga nariribungan malinawan ang sa tuyang pag-iisip. Tama ako pa di, mali. Sabi ni Pading Cha, tama man. Kaya po, ang mag-ibong nalado, makukuaan sa enda pong lado. Para maging patas anuman na desisyon ang sa endang maabot. Taan be kabaga iyo ang asosasyon kan unsing electric cooperative. Nali pa sa Bicol na nagpa-share na niyo sa Senado para magkontra. Taan hadit ninda baka nga itik over bako lang ang Kasureko 3 kundi ang enterong electric cooperative sa enterong Kabikulan. Kaya para malinawan ta po ining bagay na ini. Nagagastusan pati ang kooperatiba sa pakorokara ba na ini. Sa family meeting na ini, lintik. Siyempre magastos ka. Papakakanon man mga bisita mong mga general manager, mga board of directors sa sinibapang mga bisita. Nagagastusan po ligdan mga electric cooperative. Kaya nga ni suya ang ibang mga member consume, nag-aasinso na pala nga ang management kang Kasureko, tapos mangulikta pa ngayon sa 20 pesos kada bulan. Ano nga yaton? Di ba? Sabi kan taga-bato ba ang tunong araw kayan pala. Dapat nga diri. Tanagi-income na pala nga kamo. So income nindo, gamito nindo sa pakaray kan sa endong serbisyo. So income nindo, panamiton man nindong dividendo. Sa
Sabi, pag electric, kasuregot, ano to? Ano mga member consumer? Ano nga po yan? Mga, ano nga po sa mga member consumer kaya? Nasabi, igwang partisipasyon man dyan, parang may investment man, ano nga po na kaya? Mga stockholder. O, no basang ikapade, stockholder ka man o buko? Pero member ka, consumer. O di customer ka. O di, an apod pa lang sa mo, incorporate, anong apod sa mo? Stockholder. Member. O, member lang. Sabi ng member. Pero ano, entitled ka ba na dapat panamiton man lamang ng dividendo? O, dapat naman. Ano daw? Imbis na pagpara ko kolektahan taning 20 pesos ang kada member consumer, na maging buffer pansin, panamitan man daw tabi nindo ning, ining mga member consumer nindo ning dividendo, ngunya na Pasko. Tama ako pa di, umalita. Kung mali ako, makomersyal na kita. Sabi nga ni Cho Ayon, na Trinidad, ni former Vice Governor Anoy Trinidad, ano naman niya, Joey? Dahil naman niya dapat kayan 20 pesos pang yan. Tayo, ano nga niyang kinukulikta sa to, yung ano to? Ano to si termino niya? Agaro... Pero may sa Orient Fund man eh. Nalingaw lang ko kan si termino ni Choano na Trinidad. Pero siya, pabor siya kung suway man ang operasyon kan Bicolite. Pero kung take over yan, ay garo alanganin. Kaya yan ang dapat tabang sa tuya mga tugang na mga nagkakarelibungan. Kaini pong paluwas man na ini ni Grispo, kan sa iyang komitiba, na may mga kulatilyang dae magkairintindihan. Tataga niya anggot. Di, mayo na pala niya yung power. Poder o to supervise and to control. Hinahalian na ng poder. Ano ngayang niya, dahil ng pakiaram dyan sa operasyon kan Bicolite. Na dapat linawon ining bako ning take over. Masway man pong operasyon, management and Bicolite. Sa tabang na ining gayo. Kan ini pong sa tuya pong sanggunian panlungsod kan siyudad. Uno di konsyal sa ni may estado mangyari daw. Bago pa po mag-abot ang bulan na Disyembre. Sana po gibuhon po nindo ang sa indo pong sinumpaan na mapagserbihan ang publiko. Takong day kaya, baka si busy na, easy na, busy na. Pagdae mo na imbitaran si Congressman El Revilla Perte, baka iyo man ang mag-imbitar sa masunod. Tangarik pong mapaliwanagan ka mo ni Congressman El Rey Villaferte na iyo ang ikinakaurag kan iba na dinarapa ka ng diyo sa satuya ngayong distrito ining Bicolite na ini. Dahil po ini kang panahon na ailing situation po kita. Nangyari ini. Pero nga na double A na kita marena ang serbisyo. Halat, bagong ko daw. Na marain ang kamugtakan pinansyal. Pero ang serbisyo na sana ang dapat pang i-improve kan kasuray ko to'y para to satisfied customers wants. Na mahali na itong mga unscheduled brownout. Iyon na sana ang pigpo problema. Saro na sana ang naririsakong day pa na perfect. Ang mahali po ang mga unscheduled brownout na ini. Dahil agko na kita ka-schedule brownout, sasabayan pa kan unschedule, naku Diyos ko man niya ako ini. Tapos pandua, na nahihiling ko pang, medyo kadikit pang problema. I-maintain ta ang bultahe. Kan sa tong isinusupply na kuryente sa mga konsumidores Pag baba ang bultahe palan mga tugang, or suminobraman, ang malilintian ang palan kayan, ang ibatang mga appliances, mga equipment na nagagamit ng kuryente. Iyan pa ang ikaduwang hinahagad ta. Sa management na sinasaluduhan kong Engineer Wilfredo Boksit, inipalan kay eksperto, inipali sa elektrisidad, na mamintin, perang voltahe dapat ang magluwas. 220 volts ba? O dapat i-maintain ta yan. Pantulo na sana pa rin hirit ko. As in, hirit kan ibatang mga kababayan. Sa ringkunada, iyo na mapababa lalo ang systems loss kan kasuray ko 3. Pag iyan magibo po, Diyos ko, ako mismo, madyan, para magkupa-kupa sa tubangan, para magkuraw ng pasasalamat sa
Hanap buhay na muna kami, napapaas naman ako. Oy, alat daw pa din, basahan ko doon yung may nag-text. Ang ngipon kan tao, Joey, 30 city, kaso ngunyan, 30 na. Tamay, Bluetooth na. Ay, pangyayari yung manang ganun. 30 city pala, natanda pa ni Karundang Juter Tersinyo. Matalino talaga ini. Kaso bago kay Juter, itong 33 kong ngipon, nagtatarang konta. Ako kay pa di, may mga bungal na kong ngipon, bako ng perfect. Pero di pa ko nagpapagibong postiso, itry kong magagad tabang dyan sa Clinic on Wheels ni Governor Mix Villaferte. Taki Imelda Papin, dahil man baga nagpapadagos na kan pangipon niya, ni Vice Governor Papin, mga kandidatong gobernador, pira lang ang napangipunan kayo gani, baka bilang lang sa mga muro ta, muro sa kamot, saka muro sa mga bitis. O, kung igwapa kung may muro pa, ibibilang ko pa. Para madaragdagan. Pero napangipunan daw itong mga bungal na mga kababayan ta sa enterong probinsya ng Camarines Sur sa programang libreng pangipunan ni Vice Governor Papin. O nganyan mga kandidatong governor, ano lamang, nagpailing kang pandemic. Nanaw lamang ng pagkakan, bagas. Mga dress chicken. Grabe man niya si Joey. Tigirit ang mga dress chicken si Vice Governor. Kaya yan dapat. Hinanakit. May kanta baga kayo si Imelda Papin. Sa imo man sana nagbalikan sa imong kantang hinanakit sa'yo ng mamamayan ng pandemic, di ka man lang namigay. Di ba? Diyan law sa sa Dental Clinic on Wheels ni Governor Mix Villaferte. Kan suod ba nagdiyan ako pa di sa Capuerte Medical Headquarters. Sana panap ko nga ni si Congressman si Chief aspirant Jorel Kaayaw, kaya nagkaulay-ulay nga ni kami. Malatab, automatic bayad na patikan sa iyang Christmas greetings sa to. Sabi ni Ma'am Kayla, yun na ngayon yun na niya ko, yan Ma'am paid na. Ano niya ko, sir, may mga ngipon akong mga dapat ng postisuan, pwede makalit. Pwede nga Joey. Dumaan nga sa likod, palistahan nga dumaan. Kadakol pa rin nakapila. Ay, nag-aaral na sa tulakot, 10 minutes before 12. Ang pila, kadakol pa. Diyan mismo sa laog palan, maiwason pala niyang dagang Attorney Nunoy Ortegang pigbugtakan kaya na yung Capuerte Medical Headquarters. Miyerkules pa, di kadakol tao, yaon duman so Dental Clinic on Wheels, saka itong diagnostic van. Kadakol pa ding pasyente na nyakudakulang tabang talaga pala ini yung medical assistance program na ini ni Governor Mix Villaferte sa Camarines Sur, as in dinarapa digdi sa Iriga, na mga taga-Ringconada, haros rayaon duman, mga taga-Iriga. Igwa nga ni duman sa Capuerte nagagad tabang, Alpilor ang apelyido pa di. Grabing pasalamat. Naan Villaferte pala nga daw ang apelyido ko Alpilor. Sabi ka itong taong ito, itong pasyenteng ito. Tinabangan po nga ko ni Dada, pala nga sinta nagkikiling. Or da isinda namumuliti ka. I-replay ko daw ito kung mahiling ko digdiyo. Tanapon ko daw digid pa di. Ako nga niya ako, ugmaman ako, tatao pala magpasalamat man talaga natatabangan. Iyan ang maray. Pag natabangan ka mo, magpasalamat ka po. Dahil may mga politikong nagtatabang sa sato. Nagrurumdum, nagmamalasakit sa sato yung mga pangangaipo. Ining saro. Sir Joey, good morning. Pakigreet kami dito sa health center ng Barangay Santa Cruz Sur, Iriga. Si Miss Casano, Amelita Polgueras, and Loti de Villa. Lagi po kami nakikinig sa RPN at lalo na sa programa mo. Thank you and more power to your program. Diyos mabalos man po sa Indo. And ako po, kami ni Paring Cha, ni Manager Melvin, sobra pong nagsasaludo sa mga nagdadangog sa mo. Natsasagaan po ba kami nindong dangugon? Na kami ba kung kami mga marimag programa? Kami po, sabi kan ibang mga registration bagas, yung puro number 1. Kami po, number 1 sa naman, kan mainot na mamundag, na tindog, ang RPN DCKI, RPN 9 pakampanon sa Iriga City. So kami man po, number 1,
na nainot na naging AM station and TV station sa Bicol Region. Yung man yan lang ang uurgulyin mo. Tayo man totoo. Pero kung i-claimin na kami number 1 magprograma, Diyos ko, mangilabot ang sa aking mga balahibo. Di ko pwedeng i-receive an arog kayo na orgulyo. Di ko kaya yan pa di. Oo. Pero kami digdi, may generator, dawa may kalamidad, day taman hinagad na may kalamidad. Matanog po kita digdi. Simple lang po kami. Anong gusto mi lang po ma-entertain ka mo. Pero dakulang pasasalamat mi po na may nagdadangog man po sa Samuya. Ako nga ni, okay lang na magdangog sa kuya si Mrs. Ay, good morning pa lang sa agom ko. Clemencia Balanglim. Pero may loyalista akong paradangog ini. Sabi ko, magpamasahe daw kanya ako kita agum ta, aram ko makukulog na ang likod mo, hawak mo ta, sige sa nakitang gabi digdiyo sa tuyang compound. Pero exercise man, kaya may kukunta kong kaming para hilot, mapahilot niya ako kita, para riyo kita biyadi. Tako man nga niya ako, kaalasakan mga hinawan mo. Napadas mag nga niya ako kung garo niya ako ang piad ko, makulog Ipahilot ko niya ako. Yan pala mga poon kaya padikan mangga. Igwa pala yan itong nalabaw sa daga. Suba-subahon mong makashoot dyan si bitis ko, si chinilas ko. Biribit-bit ko itong plangganang pano-pano nin mga pighawan ming mga duot. Ito magkasuka mga kayo. Barari ba ganito? Pagdapla ko pa di, may gapo duman na dakula, yung nabagsakan ko pa sa piad ko. Kaya niya ako, pareho kita magpahilot masakit niya ako ining kapagalantang ini ata niya ako libre man ng trabaho bako man pakyawan sa pakyawan si Iro kaya niya ako matapos pambira. Anyway, hanap buhay daw na kita paring tiya. Pagkatapos ka na hanap buhay, di balik kita sa restoryahan. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Star Margarine. An pagkamuot, pagpapakumbaba, asin pagpapatawad, ilugod an mag-irok sa satong mga puso ngudya na Pasko. An RPN DZKI Radyo Ronda nagpapaabot nin Mogmang Pasko asin moswag na bagong taon. Kaiba ang mga minasunod. Our Lady of Mediatrex Hospital, located at San Jose, Iriga City, owned and managed by Dr. Lenny I. Gonzalez. Kagawad Gerald Punon of Nabwa, Camarinesur. Kagawad Sunny Prades of Nabwa, Camarinesur. Aspirant Councilor Aldrin Junio Galyarte of Nabwa, Camarinesur. Tags Original Online Shopping. Santiago Yang, Nabwa, Camarinesur. Engineer Wilfrido O. Buxi, General Manager, Casurecot 3, Iriga City. Marhaba Heavy Equipments. Owned and managed by Nick Clavillas, San Nicolas, Iriga City. Ang selebrasyon kan Kapaskuhan, simbolo kan pagkamot sa satong paratubos sa interong kinaban. Ang RPN DZKI Iriga nagpapaabot sa interong kristyanong komunidad nin Mogmang Pasko kaiba ang pasasalamat kan mga minasunod. Engineer Rene Salazar, Palestina Pili, Camarines Sur, Lucky Best Enterprises, Irigan City, FC Oliver Hardware, care of Franklin Oliver, Filarca, Poblacion La Purisima Tinamba, Camarines Sur, Lourdes D. Radita, care of Earthly Drops Water Refilling Station, number 108 Guevara Street, San Roque, Iriga City, Dinali Buro, San Roque, Iriga City, Councilor Ross Orolfo, kay Ross Orolfo, Libreng College, Sigurado, Gabos na Kabataan, Edukado, Irigenio Asensado, Bicolandia Aluminum and Glass Supply, care of Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, Proprietor, Manager, San Miguel, Iriga City, Go & Sons Trading Company, Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, Proprietor, Manager, Irigan City, Uralios Funeral Homes,
care of Mr. and Mrs. Jose M. Oralio and family, proprietor, San Isidro, Irigas City. Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario and family, San Isidro, Irigas City. J.R. Tatak Grimaldo and family, Irigas City Councilor. Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Irigas City. Zantoa Nonato Dental Care, care of Dr. Belia Zantoa Nonato and family, Municipal Councilor, Buhi Camarines Sur. Engineer Philip Maestrado, DPWH, 5th Engineering District, Camarines Sur, Santo Niño, Irigas City. Prime Water, Irigas City Water District, care of Ryan Cubilia, Branch Manager, San Roque, Irigas City. Baao PNP, headed by Police Major Mary Grace Tagtad, Chief of Police, Baao Camarines Sur. Honorable Councilor Roselier Ros Orolfo, Board Member Botchokoy Oliva, and Vice Mayor Rex Oliva, Irigas City. Mayor Jeff Besenio, Baao Camarines Sur. Punong Barangay Bert Balbuena, La Purisima Nabua, Camarines Sur. Honorable Councilor Dante Oliva, Irigas City. Former Councilor Piwi Gascon, Irigas City. Honorable Fernando Simbulan and family, Municipal Mayor Nabua, Camarines Sur. Capverde Medical Assistance Headquarters, care of Joriel Kaayaw, Irigas City. New Tanchuling Villanueva Hospital, owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva, Irigas City. Sa Saindupo Gabos, maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Ipagdiwang araw ng may kapal upang manatili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa Maugmang Pasko, mawot ko na magbalik na sa normal a panahunta. Asinsado sa kaambundang bagong taon. Ako po si Kagawad Edsel S. de Maywat, nagsasabing pirmi sa nakitang mag-arang sa mahal na kagurangnan. Tadi na magparalangkag, tadi na si Edsel di maiwat, ubang tanang inuulat, analang urot akong kagawad, tawo na mabuutin, sa Diyos pirming nakarerem, lang daling rapuon, taong matinabang di magsisileng. Bagong taon pwede mong rapuon, dawa turo pwede mong gisingin. Para sa kapwa handang ibuhon dumabang, di magsisileng. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sa gabos na panahon, maski na sa tahaw pa ning pandemya, yaon sinda pilmi sa paghiras ni tabang sa mga nangangaipo, pag-anduyog sa mga kapobrehan, asin pagpadangat sa mga nasasakitan. Kaya ngunya nakapaskuhan, inaarang ninda Congressman Zaldico, asin Congressman Pido Garbin, ang pagdanay nin katrangkiluhan, paggamuot asin pagsinarabot sa butan. Hale sa Ako Bicol Party List, maugbang Pasko po asin bagayagayang bagong taon. Si Jeff Besenio, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenio, dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenio, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perminti na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal
Ibigay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, silang na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. At Center number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Mga tugang bationg kuman ining mga nag-Facebook live view sa Satuya. Saka sa mga nakatutok mo niyan sa RPNDC kaya sa mga transistor radio ninda, good morning. So ibang mga nag-comments, dahil ko na magkabarasa ta, nagkatarahuban ano po. Good morning kay Ma'am Juliet Saliente Giorgio o Giorgio. Yan. Good morning po Manoy, Joey, watching from Cainta, Rizal. Amo na po, malipot na po nguwan yan, o nguwan, masiram na magturog sa gabi. Ay wow, ayaw man ang gadbaga pa di ano. Lalo na kun, agko kaki, kataid o tamong. O kakagos-kugos ay pangyayari ano ha. Oy, dahil ta sinasabing sa mga mapaaragom, magpa-aragom na ta, masakit ang panahon tango niyan. Mahal ang barakalon. Kung maagom ka niya na uda ka maning hanap buhay, pumurupundo. Dapat inuton mo maghanap ng trabaho pa di. Tama sakit yan, nayaasa mo ang pagkakan mo, pagbado mo, pangangaipo mo sa agaw mo sana. Dapat may hanap buhay ang pareyo.
ang mister sa kan misis dapat sa panahon na ining grabe ang mahal kan mga barakalon, dapat pareho naghahanap ng kwarta. Pareho may trabaho. Tama ako pa ding tsa o mali? Tama. Iyo, mananggad. Kung saro lang ang may hanap buhay ngunyan tika po. Ay, lalo na kung sunod-sunod pan aki. Igba bakit ang nahihiling pa di, kung sa inrulugod nga niya ako, yaon sa squatter area, iyo malugod ng kadakol aki. May 10, may suminubra pa nga ni 10. Di re-interview man ako pa di. Niya ko manay, ano? Kamo ni Manoy, ano niya ko, kadakol kamong aki. Daya man ngay kaming gibudig diyo. Alas 6 pa sana nga niya. Gasirami nga niya. Sindihan mi na pag alas 6 na, maluto na ngay kami kayan, mga alas 5:30. Mapamanggi na ngay kami kayan, mga alas 7. Pagkapamanggi mi ngay, pairan-iran, alas 8, maturog na ngay kami. Niya niya ako, ano nagparadakol na akin nindo. Madikilumon man kaya ngayon pirmi. Kada nga biri ko, sangkay di otro taon, aki na naman. Ay dapat niya ako, suway-suway nga na kamo sa turugan, tanga di nagparadakol na akin nindo. Saka, anharong pa ding sadit sa naman pa di, ang pag-iigda pa lang kayan, taraid-tahid sa naman, masakit niya ako, yung takunan masangkayan mo, iba na. Ang mga dapat, ang mga daragan na, suway naman na kwarto sa mga surusulti rito yung na aki. Kamu man na mag-agom, dapat suway-suway na ning igdaan, tangarig. Tabakan niya ako, mag-abot 15 ning aki nindo. Ano niya akong hanap buhay mo, kargador ngayon. Ikama niya ako manay, nakikilabandira lang ngayon. Diyos ko nga niya ako, paano rin pag-eskwela nindo? Bagay niya ako, may gobyerno mang kitang nagtatabang din na, inibagang pading, may mga local government na nagtatabang man sa elementary na mapaeskwilan mga aki. Tapos pag high school, may mga public ano man kita, secondary high school bagay ng mga sa secondary, may pampublikong eskwilahan. Niya ko dyan na lang kamo magpa-eskwela. Pag college naman niya ko, may mga public university bang kita or inaapod na local colleges na Governor Mix Villaferte. Ano na lang niya ako para maka-eskwela man eh. Makahali na kamo digdi sa squatter area. Tamasakit niya ako yan. Kadakol kamong aki. O paano niya ako ang pagkakanin doon? Minsan nga, nalugaw kami para ang sarong kilo nga niya, makaanto sa sarong aldaw. Kaya rakman. Kaya si 200 ko pa di, na panggasolina. Sa pagkahira ko katong mga aking garugurutong, ay itinao ko. Baka lang niya ako kamuning sa 200 na pagkakano. Ubusan na niya ako nindo yan. Kaya masakit pala niya akong kadakol aki. Kaya masakit po. Magpara aragom sa panahon na ining grabing mahal kan mga barakalon. Ang bagas, mahal. Karne, sira, gulay, prutas, gasolina. Bayaran pa sa urual daw tang plete. Ang pamasahe ko niyan, mataas man sa mga pampublikong lunadan. Igwa pa kita kung may kuryente, may tubig, connection pa ng internet, telepono, may moral obligation pa kitang dapat asikasuho na maging religious lang sa tuyang pagbayad. Tangarig dire-diretso ang serbisyo sa tuya. Takon day put-putan sa tuyang serbisyo. Pag day kita makabaya, di ba? Ay, good morning kay Hermanang Melanie Mendoza of Limassol, Cyprus. Sa kakansayang employer, si Mr. Banday Gaysen. Ano po? Good morning, bossing. I would like to greet you advance Merry Christmas and advance Happy New Year. I also accept cash gift with GCash here in Iriga. Or bahala ka na. Or no, not Palawan, Western Union also. Accept padala. Pera padala from Limassol, Cyprus. Oy, hermana, joke lang yan ha, hermanang Melanie. Dahil ko man sinasabing padalan mo kung 5,000 na pamasko ha. Bala naman kung magbigay ng 5,000 rin si Mr. Banday Gaysen, di maging 10,000 rin ang pamasko mo sa iyong minamahal na kuya. O, di ba? I love you. Sige, ngirit siya. Pwede, ako man ang bala sa imong ice cream. Papa-ice cream mong takaman. Yeah. Uy, lalo na
Ini anpit malo si Hermanang Monica Perique. Oh. Nagawatsi nga. Ini ang pinakapit malo pa. Ha? Dublado ang 10,000 ni Milan eh. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Ayon. Thank you, Hermana ha. Ayun ang pit malo. Kung anlambing ko kay Hermanang Milan ni Jerry 10,000 sana, ay dublado kayo ang pago. Ano? Kung baga sa purustaha, makusog ning pumusta. Bakong pumusta. Makusog pumadara. Pero ngayon padara sa emo ni Melanie. Niya ko, Jis, dublado na ngayon sa kuya. Ano? Ako naman bala sa emo, Cha. May ice cream ka na? Ano pa, may lechon ka pa. Ano? Akong bala sa emo. Sigurado ni, ngunya na Pasko. Dahil ni makakatios na dayo kaniyo pamaskuhan. Ano? Ni Hermanang Melanie Mendoza sa ni Mr. Bandergaisin. Ano? Sa ni Hermanang Monica Perique. Termina ni. Palayogan ko tulos nin Merry Christmas and Happy New Year. Ang pamilya ni Hermanang Monica Perique. Ang aking brother-in-law na gwapito. Ano? Mr. Handsome. Brother-in-law. Cristoforos Perique. And my handsome nephew. Nicolas Perique. Stay safe and healthy. Always. Love your family. Garo nag-agom na si Nicolas ha. Ang agom pati ni Nicolas or artistaon man magayon. Kundi sa Limasol sa Prospalan, kung itataid mo ang mga itsurahong kan mga taga Limasol kay Hermanang Monica, mas magayon si Hermanang Monica pa di. Nya ko ibang beauty mo, Hermana, mas makayon ka pa lang sa mga taga Limasol sa Pros. Taan mga Cypriot pa di, iba man ang itsura ninda pa di. Daog kan mga Pilipinas sa gayon. Sa kasatindog, ano. Dahil mo na, Hermana, pakadagdagan ng padala mo na. Sige, kira si Paning siya. Baka ngayon, sabi ni Paning, pati 25 kilo na yan. Joke lang yan, padi. Lambing ko man lang yan. Oy, si Mary Yuri, also watching. Thank you. Sabi ni Hermanang Monica, please pabati kay Ernesto Medroso, oy, kay Bayaw, SPO, ano na si Bayaw? Lieutenant na or major na or captain na kan PNP? Bayaw, good morning. Happy watching. And si Milandro Oliva, sir, good morning. Si Sar Tijada, also watching. Si Mary Hector Tanyuri, also watching. Si Rolando Medroso, also watching. Si Kagawad Alea. Lingaw daw ko kan real name ni Kagawad Alea. Ano? Sa Facebook account niya kaya Alea lang ini. Magayunon man ni si Kagawad Alea. Ano? Antitindo kong kaniyo dahil mabaya sa gayong Hermanang Monica. Ano? Pero mas cute lang sa inda si Milan eh. Ano? Ayan. Tapos, sabi ni Hermanang Monica, manahimik ka dyan. Garo pa rin nabawasan si 25,000. Laging 5,000 na sana. Manahimik ka dyan. 5,000 lang kaya ko. Ilang ano sinasabi. Ay, sa bagay, si Hermanang Maroa pa sa Japan, batiyon ko man ng advance Merry Christmas, Happy New Year. Ang kakulangan ni Hermanang Monica, napadara. Ay, ito ang may rip, no? Tamal-mal ang lapad. Ang ribe kan lapad, mahal-mahal. Hindi pa po nagsasahod. Ay, ano ni? Hindi pa nagsasama po sila. Dahil pa pala nagkasama. Dahil pa palang kinakasal si akin ni Hermanang Gopitoho. Our artist town sa Limasol, Cyprus. Aber daw, palagon taman ang report magali kikarondang Philip Barasina. DJ Pogi! Good morning, come in. Salamat, Tabi Karondang Jawi. Maray na ito sa mga parantaban niya to. Maduros-duros na panahon. Pungaw daw sa emo si Paradangog tanglay ka nag-report kan Martes. Pambihira. Garo niya ako po nasa si Roma, nagpaguno nin mga nyug, duman sa asyenda ninda. Nahiyaw na ako dyan sa Polytechnic State University of Bicol. Ay, nag-enroll ka? Tukaw-tukaw lang duman sa studio.
Paano man may pigalat kang teacher, maglawas? Bako. Bagong studio man lamang. Ano? Ma-hiring dyan yung announcer. Garo yun. DJ na, nag-hire na. Dahil pwede yan arog tang programa, dahil pwede dyan. Garo dahil pwede. Iyo, DJ. Sa bagay, DJ Pogi. Harayo man ka DJ sa reporter. Iyo manangga. Dako dahil ko pwedeng maging DJ ta. Garoan para dangog maanggot sa kutag. Garong may pigpapartabuga. Manya kita kaning DJ man na yun eh. Dapat arog kan boses ni paring Cha sa kaboses mo na suwabing-suwabing dangugon. Dahil, ang DJ ka. Malambingon. Dahil man nagtatabugan. Iyo nga ni. Ay ako kaya. Daw ang pagbati ko garo anggot. Dapat ba itong may lambing ka? Ano? Yan ang mga DJ. Mga paradangog kung arog ka ng DJ. Oo. Dapat yung pogi ang boses. Yan. O ano lamang, kaya ako sa ingkang mo niyan? Digda ko sa opisina kan National Irrigation Administration. Hindi busy pa baga si Engineer si Masi Gonzaga. Di balikan mo ko at yan tayo ko ng komersyal. Tamang-tama yan. Oo. Pag ready na siya yun. Ready na si Engineer Sima. Yan. Haloy na baganda itaman lamang na kaulay si Madam. Iyo. Kung na kumusta na ang mga patubig tigbisa rin ko na da area. Yan. Oo. Iyo ta, mabilta na lang tabi ako Karandang Jawi. Alidigdi sa opisina kan Neya, man si Philip Maracena, RPN, Radyo Ronda. Ayan. Salamat, ano? Ilalog ta pa ng mga hanap buhay ta pong iba. Maray pa idol, ining rayuma, nagpaparamdam, an iba dyan, dahil lamang iyuman ang gadarong karundang Duterte-Trisinyo. An rayuma da nagpaparamdam. Pero an iba dyan dahil lamang nagpaparamdam Oy, paramdaman daw kamo sa mga barkada, amigo, ano? Oy, Juter, pading Juter, i-recruita daw akong maglaog sa inaapod na Bicol Guardians, ano? Brotherhood Incorporated. Dahil mo lang ako pagpabalasa sa mga opisyal ta. At taturo lang na ko, baka pagparapadilon pa man ako, irak man sa kuya. Sa kadayan ako painom mo ng sili. Tubig na may sili. Dahil na kaya kanawa ko. Basta i-member mo na ko. Sarong suntok sa tulak, okay na yun sa kuya. Pero nung tig-control naman nito may problema yan sa colon, si Joey. Itong garo palagatakon lang ng tignin yung kadigin. Ta gusto ko man magpatatak. Magpatatak ba ko itong circumcise? Magpatato ning, anong apod kayan? BG, anong tato nindo dyan? GI? Magic Group? Or MG, Tapos, laganan man ako digdi sa braso ko ning, itong Bicol Guardians Brotherhood Incorporated, nuwarin mo ko, re-recruiton ta. Ngarig magkabali ako dyan sa Indo. Sa indong grupo. Sabi ni Hermanang Monica, maraming paraan na wag magkaroon ng maraming anak. Oo man, talaga. Contraceptive or ano pa yung isa pa di? Kapunon ang lalaki. Tapos ang babae, anong pigigibo sa babae? Puputol na so, piglalagit? Yan, di ba? Or kung talagang day kaya ang mga iyan na mga bagay, kung day pwedeng kabitan ng itong pagkakabit sa babae para dahil mag-develop ang egg cell saka ang sperm cell. Kadakol talagang paagi, tama mananggad. Contraceptive, saro yan. Or kung ano pang mga ginigibukan mag-aragom para dahil magparadakol ang mga aki. Masakit ang kwartang hanapon, masakit ang pagbuhay. Malapit na po yan magpakasal, ayun. O sige padaran mo ko ng ticket, ma-attend ako sa sa kasi ate mo sa kasal ni Nicolas Maka dyan lamang maka-attendir. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villa Pante. Wala din may mandang sa akin at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villa Pante. Wala din may mandang sa akin at puso. Luigi!
nagsirbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagpapa. Greg Lopez Pontanal. Mga tugang, palayugan ko maning pasasalamat sa moya pang mga dagdag na mga Christmas greeting sa sponsor sa Radyo DCKI. Pinapasalamatan mi po si Ma'am Dorothy Ibarita Amanse, Political Officer Chief kan Office of the House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City. Si rin man po si Kagawad Sani Prades of Nabua, Kamsur, si Kagawad Aspirant Kagawad Aldin Hunyo Galyarte of Nabua, Kamsur, and si Honorable Councilor Attorney Gerard Punon of Nabua, Camarines Sur, and Our Lady of Mediatrix Hospital, located at Sunuan, San Jose, Iriga City, owned and managed by Dr. Lini A. Gonzales. Salamat po sa inyo, Gabos. Merry Christmas and Happy New Year. Ang senda pong mensahe para sa Gabos. Bino po, oya pa sa tong hanap buhay. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Sa Kongreso siya na nga. Osi, Gesi Mix. Sisikatan, trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa, napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Mga tugang, sa oras na ni, mapaaram naman po ako sa programa. Salamat kan sa inyo pagantabay. Standby po sa masunod na programa. Ako po si Joey sa technical, paring Chabi na obra. Sa information, si Tony Saison, si Ma'am Kayla Legasyon sa opisina. Sa transmitter, Joanna Divilla and si Rodel Cesar. Sa mga Facebook Live viewers me, thank you very much po sa indo. Pag-watching, padara ng mga comments na mga magagayon. Si mga nag-text man po sa moya, salamat o namaray po sa indo sa pag-participate kan programa. So mga nagdangog po, salamat kan sa indo pong pagantabay. Bicol Connection.